Klavyeyi açtık, ışık sistemini falan da öğrendik. FN tuşuyla kombinasyonlar yapınca farklı ışık seçenekleri görebiliyoruz. İlk önce kapalı şu an. Bunu açmak için FN tuşuna basıp 4'e basıyoruz ve açılıyor. CM1'e basarsak kapanıyor ve parlaklığı buna basıp tekrar PU artı tuşuna basınca arttırıp azaltabiliyoruz ya da buna basınca azalıyor, buna basınca artıyor daha doğrusu. Böyle. Şimdi ne yapacağım? Bir FPS ve RTS türü oyunlar için özel ışıklandırmalar var. Bu FPS oyun için. Bu da RTS. RTS'yi bilmiyorum ama böyleymiş. Daha sonra CM2 diye bir kombinasyon var. Yine ne işe yarıyor pek anlamadım ama CM3 var. Buna bir ışık yanmıyor herhalde. Bu da CM1 ile aynı herhalde. Bunları herhalde klavyenin bir şey varsa program ondan ayarlıyor olabiliriz ama bilmiyorum, herhalde yok. CD gelmedi çünkü. Blue switch oldu. Blue switch değil bu, siyah black switch. Herhalde o yüzden pek ses çıkarmıyor. Daha Blue switch'in daha çok ses çıkardığını duydum. Bunun markası şeymiş zaten. Neymiş lan markası Hasan? Me Too. Aynen, Me Too Zero. Neyse, şimdi diğer ışık şeylerini göstereyim. Bu normal zaten. Yanıp sönüyor Yani soluk. yanlış sönüyor herhalde, normal değilmiş, evet. Sonra bu var. Bu da yazdığın yerlerde isimler kalıyor. Birkaç saniye. Aynen. Sonra bu neymiş? Ha, bu da işte en sevdiğim, basınca dalgalanıyor. Daha sonra bu varmış. Bu da ne bu? Bu da gazino gibi herhalde. Bu da disco türü. Buna yazınca bir şey değişmiyor, her türlü aynı. Solucan. Bu neymiş? Ha, bu da bastığın yerdeki sıra dizilimindeki şeyler yani. Tabii renklerini ayarlanamıyor herhalde, hep aynı renk. Yani burası yeşil, burası kırmızı mesela. Daha sonra bu da yine farklı bir solucan herhalde. Hasan ses çıkarıyor aslında ya, değil mi klavye? Çıkarıyor kardeşim. Neyse, bakalım başka mod var mı? Başka bir mod yok. Kapandı. Başka dememiz gereken bir şey yok herhalde. Böyle klavye. Almayın amına. Altına bakalım, aynen. Altında da 2 tane destek var. Daha iyi durması için herhalde. Bir de silikon var kaymaması için. Bunun öncelikle şey yok. Olan noktası o zaten. Bilek desteği yok yani. Bilek desteği eğer tilt oluyorsanız almayın. Öyle yani. Tamam. Bu kadar kanka. Sorunuz varsa yazabilirsiniz.